Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Райондин 90 йисан юбилейдиз талукьнавай нубатдин передача гузва чна. Лезгистандихъ эбеди яржар гзаф ава: Базардуьзуь, Шалбуздагъ, Кетиндагъ, Самур вацӀ, Самурдин там ва масабур. Лезгистандин гьар са пипӀехъни вичин яржар, пак, тарихдин метлеб авай чкаяр, имаратар, кьакьан кукӀушар ава. Чи гзаф хуьрер тарихдин шагьидар я. Тарихни шумудни са асиррин девирринра ава. Хайи ерийрин тарих чир хьун неинки лазим, гьакӀ чарасузни я, кхьенай Александр Пушкина. Чи суьгьбет НуьцӀуьгърин хуьруькай, анин тарихдин метлеб авай имаратрикай я. «НуьцӀуьгърин хуьруьн тарих» ктабдин автор, пенсияда авай тарихдин муаллим Аким Аскерова кхьизвайвал, 1000 йис идалай вилик КӀварчагърин дереда, къенин НуьцӀуьгърин хуьр алай чкадал, Гуман лугьудай хуьр, шегьер алайди тир. Ам кефердихъай дерин дагъари, рагъакӀидай патахъай кьакьан цлари хуьзвай. Саки 775 йис идалай вилик Гуман татаррини монголрин чапхунчийри тергна. Лугьузвайвал, Гуман тӀвар хуьрел гум, гумадин шегьер гафарикай арадал атана. ГьикӀ лагьайтӀа, дереда гьамиша гум хьиз циф гьатна жедай. НуьцӀуьгърин хуьр 300 йис идалай вилик, 18-19 асирда арадал атана. НуьцӀуьгъ тӀвар хуьрел уьцӀвей, уьцӀуьрай, уьцӀуьрай хуьр гафар бинеда аваз, рахунин къайдада дегишвал гьатна, акьалтна. 1886 лагьай йисуз тухвай переписдин делилралди, НуьцӀуьгъа 127 кӀвал авай, 671 кас яшамиш жезвай, абурукай 350 итимар ва 321 дишегьлияр тир. НуьцӀуьгърин хуьре лакарар, баширар, жиганар, курар, мерцефар, чеперар, шугарар, чакарар ва тӀегьрияр тухумар яшамиш жезвай. Хуьруьн юкьвай ам кьве патал пайна НуьцӀуьгъ вацӀ авахьзава. И вацӀуз гзафбуру Яраксу вацӀни лугьузва. Ам сифте КӀварчагърин, ахпа Рубас вацӀарик акахьзава, Каспи гьуьлуьз авахьзава. 1928 лагьай йисуз ина хуьруьн майишатдин артель ачухна. 1939 лагьай йисуз урус тикидин тӀварунихъ галай колхоз тешкилна. 1965 лагьай йисуз ам «Коммуна» совхоздик кутуна. 1930 лагьай йисарин сифте кьилера НуьцӀуьгъа совет тешкилна. Саки 30 йисан вахтунда анин секретарвиле Сергьят Мурсалова кӀвалахна. 1918, 1920 лагьай йисара партийный ва комсомольский ячейкайра пионеррин сифтегьан отрядар тешкилна. 1928 лагьай йисуз НуьцӀуьгъа сифтегьан школади кӀвалахиз башламишна. 1935 лагьай йисуз хуьре школадин дарамат эцигна. НуьцӀуьгъа 1938 лагьай йисуз комсомолрин организация тешкилна. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара инай 71 кас фронтдиз фена, абурукай 22 кас женгера игитвилелди телеф хьана. 1959 лагьай йисуз хуьр дуьзендиз эвичӀна. НуьцӀуьгърин хуьруьн мулкуна тарихдин метлеб авай имаратар, сурар, тӀебиатдин гуьзел чкаяр гзаф ава. Хуьруьн къадим заманадин сурарай руг къачудайбуруз куьгьне вахтарин гъилихъ акалдай цамар, тупӀалар, чиликай, гьакӀни хъенчӀин, цурун къапарин кӀусар жагъана. Куьгьне мискӀиндин яшар, агъсакъалри лугьузвайвал, 1500 йисалай виниз я. Ам устӀар Хсен Халимбекова эцигна. Хуьруьвай километрни зуран яргъа пуд сурар, цин гьамбархана ава. НуьцӀуьгърин дагъар тӀебиатди арадал гъанвай имарат я. Ана 100 метрдин кьакьанвиле дагъдин кукӀваз гзаф кьадар кӀарабдин ва кӀарасин хкар янавай гъвечӀи майдан ава. Хуьруьн, гьакӀни и дередин, райондин яржарикай гзаф кьадар инсанрин, алимрин фикир желбзавай имаратрикай сад, гьелбетда, куьгьне минара я. Ам эцигай устӀардин тӀвар малум туш. Хуьруьн тӀвар зурба ва къудратлу чинардин тарци яргъарани машгьурна. Чинардин тар Кавказдин яржарикай сад яз гьисабзава. Адакай урус халкьдин, гьакӀни чкадин шаирри шиирар кхьенва. Чинардин кьакьанвал 24 метр, тандин диаметр 2 метрни 64 сантиметр я. 2012 лагьай йисуз «Здоровый лес» центрди тухвай ахтармишри къалурайвал, тарцин яшар 360 йисалай виниз я. Чинар Россиядин виридалайни яшлу тарарин сиягьда гьатнава. 2017 лагьай йисан октябрдин вацра Чинардин тар памятник ачухунин мярекатдин кьиле фена. НуцӀуьгъар КӀварчагърин хуьруьн администрациядик акатзава. Эхиримжи йисара НуцӀуьгърин хуьр социальный рекьерай вилик фенва. Ана аваданламишунин еке кӀвалахар кьиле тухванва, агьалийрин яшайиш хъсан хьанва. НуцӀуьгърин хуьр мадни авадан, мублагь хьун чи мурад я. Гьа иналди чна НуцӀуьгърин хуьруькай кхьенвай передачани гана куьтягьзава. Яб акалунай квез чухсагъул.